Veterana Kasian sei hamutuk ho nia feto maluk rezisténsia hodi vota ba kandidatu independente Lere Anan Timur. Veterana Kasian hato'o lia hirak ne'e ba sidadaun hotu iha ámbitu serimónia deklarasaun Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur ba kandidatura Prezidente Repúblika iha Osuáriu Ainaro, sábadu semana kotuk, loron 5 fulan Fevereiru tinan ne'e. Nia husu ba sidadaun hotu atu tetu didi'ak molok ba eleisaun, nune'e hili prezidente ida ne'ebé bele lori sidadaun hotu moris iha pás no estabilidade. Ami feto ne'ebé husi rezisténsia, la ohin lakon atu bele hili maun sira, maun ne'ebé atu sai prezidente. Tanba ne'e iha Likisá, ha'u la doko ema tuir matenek, maibé tuir ha'u-nia kapasidade ne'ebé la eskola, ha'u hatete de'it, se ema hili Prezidente Repúblika atu ukun ita, presiza estuda didi'ak, labele hili ho matan-delek. Hili ho matan-delek maka lori ita ba monu tasi laran. Depois de sa'e ba tuur iha kadeira, hakuak povu la metin karik osan tuna ikun, povu ba para hotu tasi laran. Veterana Kasian rekoñese la diskrimina nia maun sira seluk, nune'e husu ba nia maluk rezisténsia sira atu fó votus ho fuan boot ba Tenente Jenerál Reformadu Lere Anan Timur. Ha'u nunka mais diskrimina ema ida. Maun boot sira seluk, iha tempu ne'ebé sira sa'e ba prezidente, ha'u mós korban kesi kabun atu bele apoia sira, maka maun Ramos mós ami vota tiha ona, maun Lú ami vota ona, maun Taur Matan Ruak ami vota ona, maun Lú-Olo ami vota ona, maun Xanana mós ami vota hotu ona, to'o iha ikus ne'e só hodi ita ko'alia. Feto maluk, mane maluk to'o Timor-Leste, ita hotu fila oin ba fali iha ita-nia maun Lere Anan Timur, últimu. Funu to'o a última gota de sangue. Ita hili ba ita maun boot mós a última gota de sangue. Rezisténsia sira ho povu tenke hamutuk lori rai Timor ba oin, no hadi'a ida ne'ebé la di'ak no naksobu. Tanba rai ne'e la'ós sosa ho osan, maibé sosa ho raan ne'ebé nakfakar, no ruin ne'ebé naklekar. Reportajen Adaza Vera, Televizaun Timor Post.